Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sahabat herbal? Kali ini saya akan membuat obat batuk sederhana yang terbuat dari sari jeruk nipis yang dicampur dengan kecap manis. Di sini selain tidak mengeluarkan banyak biaya, bahannya pun mudah didapat. Nipis ini memiliki kandungan vitamin C, asam amino, dan protein yang sangat baik sekali untuk ketahanan tubuh dari serangan penyakit. Untuk bahan-bahannya simpel sekali, cukup Anda siapkan 2 buah jeruk nipis dan sejumlah kecap manis. Nanti kecap manis itu hanya dipakai 2 sendok saja. Jadi 2 buah jeruk nipis dicampur dengan 2 sendok kecap manis. Proses pembuatannya bisa kita belah terlebih dahulu buah jeruk nipis yang akan kita racik dan kita campur dengan kecap manis. Buah jeruk nipis ini berbuah sepanjang tahun, jadi tidak pernah mengenal musim berbuah. Nah, setelah kita memeras, langsung kita buang saja kulit jeruk nipis yang sudah dikeluarkan sarinya atau cairannya. Lakukan pemerasan secara berulang-ulang sampai air yang terdapat dalam buah jeruk nipis habis. Bagi Anda yang menyukai buah jeruk nipis, bisa Anda tanam di halaman rumah atau bisa Anda tanam di dalam pot. Cara tanamnya bisa kita lakukan dengan cara menanam bijinya atau dengan teknik cangkok. Jadi tergantung selera Anda. Setelah proses pemerasan selesai, baru kita tuang 2 sendok makan kecap manis ke dalam gelas yang berisi hasil perasan jeruk nipis tadi. Nah, sahabat herbal, bagi Anda yang mengidap tipes, tidak kami sarankan untuk mengkonsumsi racikan buah jeruk nipis ini. Karena rasa kecut yang terkandung dalam buah jeruk nipis akan menambah parah penyakit tipes Anda. Terus kita buang dan kita cari biji buah jeruk nipis agar tidak mengganggu pada saat kita mengkonsumsinya. Nah, racikan buah jeruk nipis yang diracik dengan kecap ini sudah siap dikonsumsi. Bagi kalian yang menderita batuk, langsung saja bisa kalian buat sesuai dengan isi video ini. Jadi jumlah yang ada di dalam gelas itu hanya sebagai sampel saja. Jika kalian merasa kurang, bisa kalian tambahkan buah jeruk nipisnya 2 kali lipat. Sebelum mengkonsumsi racikan buah jeruk nipis ini, kami sarankan untuk Anda terlebih dahulu makan. Jadi jangan sampai ketika Anda meminum buah jeruk nipis ini, perut Anda dalam keadaan kosong. Itu sangat tidak baik buat kesehatan Anda. Sekian dulu tips dari kami. Selamat mencoba dan semoga batuk Anda lekas sembuh.